Maki tiko na noda vanua lomani o Viti, duidui na yaua daru veisemati no kena, ia sa gole na vakanuinui vinaka levu, e? Veivanua ni cakacaka, tabana vakamatanitu, na veikabani e so, vakabula tale ga yani, vinaka vakalevu sara tale ga na dau nanamaki tiko mai na kena dau rogoci na serekali ena veimataka kece sara. Daru sa na dau vata na kena ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka edaidai. Qo na kena mai ciqomi rawa tiko mai vei Ana Rasau Cokocoko. Vata oqo, ni yadra vinaka marama tau, au gadreva saka ga ke rawa ni bau vakarogotaki tu na serekali. Qai kere saka me bau nanumi toka kina o Tinai Lewa vata kei Lewa Lailai. E buli saka ga na serekali ena nona gagadre o Tinai Lewa me rawa ni tasere kina na icolacola e dreketa voli ena rarawa kei na mosi ni veika e a mai sotava, e. Ia sa vakanuinui vinaka na kena ivola o Ana Rasau Cokocoko ena mataka vinaka nikua. Ka kena iulutaga tiko, Utoqu e vorolaki kau tawa wiliki. Au vakabula saka ka vakayadra tu ki na noda Viti. Serekali oqo au gadreva me bau wiliki. E baleta wale ga noqu bula ena tolu na yabaki sa sivi, ni utoqu e voroki kau tawa wiliki. Toso na gauna na kena tasoro, sosogi ka tubu cake ena kena itovo. Rau na noqu qase e vale me rau veivakatavulici koto, mositi au dina, isa lei o sobo. Turaga tamaqu nona veikacivi na turaga, dua o koya e talai vakaitalatala. Veivanua e so ni veiqaravi e vavaca, na yanu ni Irevo kele kina nona waqa. Primary level sa oti meu toso cake. Na secondary, Beqa Yanuca Secondary meu cabe. Veisiga kece ki koronivuli na taubale, niu ga kei madrai na neimami dui gagadre. Fomu 7 ena itagede ni vuli au sa yacova. Au sega vakadua ni datovo se vakacauoca. Naba dua vei au na vuli meu karona. Yabaki tale ga oqori, tamai keitou sa mai takali vakadua toka. Keitou mai qaravi liga i duataki. O Nau e naba dua tu ga nona veiqaravi. Vakatekivu meu sa cori ka vikotaki ena vosa kamica ni vunica se ko Setani. Noqu madua au sega ni kinoca rawa, se o cei tale beka me keirau veiwaseitaka vata. Au sa bokete voli se sa vakatawa vei marama tinaqu meu na laki vakaraitaka li vakacava. Yaloqu e kavoro ka bibi dina. Sa lekaleka na noqu rai ka meu sa tinia. Nona mai caki na tagane o toqu e digia na dali ki domoqu me buki cori au kina. Marama tinaqu qai vosa ka vaka, mo maroroya na gone ka mo vakabula. Au a ciqomi iko me datou na tiko vata ga, vosoti au Nau niu sa vakacalaka. Ciwa na vula vinaka ni okokovaki. Valenibula e Navua meu sa cicivaki. Au vakacegu ena nodra veiqaravi na vuniwai kei na nasi. Nodra ivakasala vei au e veivakadeitaki. Au marau niu mamada rawa ki na yanu ni Revo me keirau lesu tale mada. Veitavaki ko Nau ena marau levu ni lomana, noqu gone yalewa e rau na sota beka li kei tamana. Veimataka ni rau saga voli na veitinani. Yaloqu e vakavakarau se nanamaki. Mo tavali e yasani vale se veisiko yani. Solia na marau kei na loloma vei keirau ni datou veisotari. Sa qaravi o Lewa ka levu sara. Rau na nomu qase tamai Lewa e rau segata. E rau qai sikovi Lewa mai keirau marautaka. Qai mosi vei au ni ko vuki tani ka gasa yawa. Rau na nomu qase e rau luluvu ka dina. Ena itovo ko sa mai vakaraitaka se digia. O Lewa au na qarava ka vakavulica. Yacamu na utoqu lei o vakamosira. Keirau vakavinavinaka ena nomu itovo. Au na maroroya ka mei dusidusi voli koto. Na susugi cake o Lewa ena vakarokoroko me dina kina na ivosavosa dau rogo ni na qase na gone qai kilai ga ena nona koro. Vakavuvuli levu vei kemuni na noqu icaba. Nomu sui ni sarisari, kerea mo masulaka. Kua ni raica wale ga na irairai ni matana, ni Kalou duadua e solia na uto e daumaka, veika e vauca, sega ni dua na tamata ena sereka rawa. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na nodatou serekali namaki, e mai ciqomi rawa tiko ena kena yawa ni veiqaravi ena nomu sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola na nomu serekali, email taka ga mai maria@vitifm.com.fj. Moniti kei na Vakaraubuka na veimama ni 9. Dau namaka toka mai kina na kena dau wiliki ka rawa ni o na qai